Uṭṭhāyī jayattabbaṃ aneka antarāyikaṃ, jayaṃ paccekabuddhassa jayaṃ parimahesayo, jayaṃ haro haridevo jayaṃ brahmā dhataraṭṭho, jayaṃ nāgo ca virūḷho virūpakkho ca candimā, vi indo venateyyo ca kuvero varuṇopi ca, aggi vāruṇo pajjunno kumāro catuppālako, aṭṭhārasa mahādevā sucittā ca pasīdeyyo, asīti mahāsāvakā sabbaṃ jayaṃ dharantu me. Jayo dhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayako, etena saccavajjena jayasukha bhavantu me. Nārā devā ca brahmano yakkhā nāgā ca garuḷā, tepi disvā piyamajjhaṃ buddhaṃ mameva sinehā. Buddhā paccekabuddhā ca arahā aggasāvakā, sabbe karontu me mettaṃ sabbe tiṭṭhantu matthake. Tesaṃ mettānubhāvena sabbe rogā sucītalā, sabbe bhayā vinassantu sabbe nassantupaddavā. Imasmiṃ cakkavāḷe ca bhū-anantapāṇino, anantacakkavāḷe ca bhū-anantapāṇino, ime sattā averā ca aññamaññaṃ piyā hontu. Ime sattā averā ca aññamaññaṃ sukhā hontu. Niryakā tiriccānā petā asurikā yamā, ime sabbe yathāsatthā dukkhā muccantu tatthakā. Dasakoṭidakkhasattā ca ṭhānā ca navakoṭiyo, saṃsedajopapātikā dīghāyukā bhavantu te. Uddhaṃ yāva bhavaggaṃ adho yāva avīcito, samantā cakkavāḷesu ye sattā pathavīcarā, abyāpajjhā anīvīrā ca nirogā ca anupaddavā, sabbe sattā averā ca saha sabbehi ñātibhi. Aneka antarāyikaṃ တစ်ပါးမက များလှစွဲစွဲ အန္တရာယ်ကို ပြုတတ်သော ပထဝီဇယသဗ္ဗံ မြေပြင်၌ အောင်မြင်ဖွယ်ဟူသမျှ တန်ဆာမကြွင်း ရန်ခပ်သိမ်းကို သရီ ကောင်းကျိုးလျှံတောက် ချမ်းသာရအောင် မျက်မှောက်ထင်ထင် အောင်မြင်ပါစေသတည်း။ Paccekabuddhassa ပစ္စေကဗုဒ္ဓရှင်မြတ်တို့သည်လည်း me ကျွန်ုပ်အား no ကျွန်ုပ်တို့အား jayaṃ အောင်ဆုကို dharaṇu ပေးတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Mahesayo ca မြတ်သော သီလခံစာစသည်ကို ရှာတော်မူကုန်ပြီးသော ပညာဓိက သဒ္ဓါဓိက ဝီရိယဓိက ဘုရားသခင် အရှင် အဂ္ဂသာဝက မဟာသာဝက ပကတိသာဝက ရဟန္တာမြတ်တို့သည်လည်း parittavañce အကြွင်းမရှိသောအားဖြင့် me ကျွန်ုပ်အား no ကျွန်ုပ်တို့အား jayaṃ အောင်ဆုကို dharaṇu ပေးတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Haro ဟရမည်သောနတ်သည်၎င်း၊ Hari devo ဟရိမည်သောနတ်သည်၎င်း၊ me ကျွန်ုပ်အား no ကျွန်ုပ်တို့အား jayaṃ အောင်ဆုကို dharaṇu ပေးကြပါစေကုန်သတည်း။ Brahmā ဗြဟ္မာသည်၎င်း၊ Dhataraṭṭho ဒတရထနတ်မင်းသည်၎င်း၊ me ကျွန်ုပ်အား no ကျွန်ုပ်တို့အား jayaṃ အောင်ဆုကို dharaṇu ပေးကြပါစေကုန်သတည်း။ Nāgo ca မဟာနာဂနတ်မင်းသည်၎င်း၊ Virūḷho ca ဝိရူဠကနတ်မင်းသည်၎င်း၊ Virūpakkho ca ဝိရူပက္ခနတ်မင်းသည်၎င်း၊ Candimāpi လနတ်သားသည်၎င်း၊ Vi indo ca အထူးထူးသောနတ်တို့ကို အစိုးရသော သိကြားမင်းသည်၎င်း၊ Venateyyo ca ဝိနတမည်သောနတ်သမီးသားဖြစ်သောနတ်မင်းသည်၎င်း၊ Kuvero ca ကုဝေရနတ်မင်းသည်၎င်း၊ Varuṇopi ca ဝရုဏနတ်မင်းသည်၎င်း၊ Aggi ca မီးနတ်သားသည်၎င်း၊ Vāruṇo ca လေနတ်သားသည်၎င်း၊ Pajjunno ca မိုးနတ်သားသည်၎င်း၊ Kumāro ca ကုမာရနတ်သည်၎င်း၊ Catuppālako ca လောကပါလနတ်သားလေးယောက်သည်၎င်း၊ me ကျွန်ုပ်အား no ကျွန်ုပ်တို့အား jayaṃ အောင်ဆုကို dharaṇu ပေးကြပါစေကုန်သတည်း။ Sukhitā ချမ်းသာအောင် ဆောင်နိုင်ကုန်သော aṭṭhārasa mahādevā ca 18 ယောက်ကုန်သော နတ်မင်းကြီးတို့သည်၎င်း၊ pasiddhyo ထူးထူးပြားပြား စီးပွားချမ်းသာကို ပြည့်စေတတ်ကုန်သော asīti mahāsāvakā ca 8 ကျိပ်သော မဟာသာဝက ရဟန္တာရှင်မြတ်